Kadugangan nga 10 ka adlaw an ginhatag nga extension para han mga business owners nga makapag-renew han ira business permit, sugad man para han motorcab ngan pedicab for hire ha Guiuan. Ini an ginmalasumat han Business Permit and Licensing Office. Yana nga adlaw, Enero 20, nakatalaan nga matatapos an business renewal. Pero ini in ginpahilawig pinaagi han Sangguniang Bayan ngadto ha Enero 30, tuig 2026. Biyernes nga adlaw. Salit, nagkaada kadugangan nga 10 ka adlaw o sobra pa usa ka semana, sakto pa nga panahon para han business owners nga kumuha o mag-renew han ira business permit. Ini an ginmalasumat ni Mr. Eric Cordero, Assistant BPLO. The BPLO recommended for the extension in aton registration period, no? And we submitted a communication letter to the municipal mayor. It was approved. Then it has to undergo a legislative action, no? Kinahanglan it aton nga Sangguniang Bayan mag-confirm an aton request. True enough, an aton Sangguniang Bayan in nagkabay-an sesyon nga ini an ira naging usa nga agenda, no? Ini nga aton request for extension. And maupay na la nga nagkamay-ada hira hin diskusyon, tapos we make the presentation, and they, in fact, approve iton aton extension. Kaya aton registration period will be until 30th of this month. Pero igsidngon, malilikayan pa an mga penalidad, interest ngan surcharges pinaagi hini nga extension. Panawagan naman han BPLO nga bisan pa man kon may-ada extension, dapat diri na nira hulaton an deadline. Lugod kon mahihimo, mag-renew na, tungod nga ini in para man gihapon ha ira nga agod waray magin problema ha ira pagpadalagan hiton ira mga tagsa-tagsa nga mga negosyo. Tikang dinhi ha Guiuan, Eastern Samar, ini Maureen Salamida, Eastern Samar News Service.